Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 khou riulou da re. Asei ni meic kaguayna khang gangmei gay nuhmei, mpeyna kha kalun cha gay kanmei, smart sw kanmei, talented, multi-talented sw kanmei guest khat ta phungc guanglouna bam e. Kumna professionally taw taw kamei young banking professional khat swna bam tuang e. Meic kaguayna khang Sis Machangwangliu Pamei, kamei Liangmei Naga community khou rui e, kumna meic guayna khang present swlou tuang e. Kumna sis ta ni mpeyna kha thuanc ku the, mi tuang interaction khou kumna riulou tuang e. Miss Ma'am ni kaw nu hei kumna ki, I think 2-3 years kumna United Builders School khou seniors lou ti bam khang sis ta kumna, kham kaw gaymei ta ni, kumna kawloumei tuang e. Kumna, taw kahu khou ni aniu banking khou rui ni kumna guang ni guanglou kan e, kumna si katuang katuang experience ni baihmei zaeng rui na ni, kumna anei ni, kana khat hei ni interaction sw khang twloumei ta ni, May khou ho sa taw puni na bam e. Sai July khou kumna kaganv charapmei khou nang rui na ni tinmei ganv ta rey paloumei khang ta thuanc ku e. Kumna taw taw kamei Jorhat khou posting taanc bam tuang e, kumna all the way from Jorhat kumna Tamenglong khou interaction khang guanglou tuang the. Kumna, mbuna kumna nang tuang journey ta meic guayna thay cham nuh khang reymei swna self introduction kasa kum tiilou po. Azanc rui na Machangwangliu Pamei. Ai rui na ram Phetlongmei e, Liangmei, Tousem subdivision tu he. Kumna, atau tau ai rui na taanc bam rui na Punjab National Bank tuang probationary officer swna bam bam e. Mansei rui baihmei tuang bank sw thu assistant manager na ni post khou kau e, aniu tuang Punjab National Bank rui ho management trainee na ni kau dat twna he. Ma 2 year probation period re, hei khou ta 1 year tuang training luai lana tei wa, just another year sw kaina ma permanent posting ni kum ma Jorhat khou phang bam tuang e. Mpeyna kha thuanc ku the, brief introduction tiilou e. Kumna, mathangmei swna taw hei aniu classmate ni, aniu rubrianmei junior, senior hei kumna competitive exam khou ni tha patmei azuh ni nai the, mit ki gaymei experience na kumna thana ni kumna bam gaymei zaeng rui na exam related khatni kumna kasak ni kumna thanlou ni the. Mi khou reymei swna, banking khou kumna ta ni he twna straight swna ta tuang ni kum, baihmei exams kummei ni swlou ni twmei tuang experience sa ta kum salou pa. Direct graduation luai rap tu ra khou ho, bank tho ni twmei ho khatsi ka palou mak khe ke. Ma baihmei tuang ma exam tho kai tho kaimei ganv khou a, life, ma siuna phang mak khe ni, kung ma mei rui ningmei khou ta pha pat puni tha pat mak, pat mak kumna ngakmei ganv khou a, pamei ganv khat rui, nang maths khou ho, nang kaleu dau ni gay kum de, maths khang nang khou nga, tina khou comfortable sw puang e, maths comfortable sw pang ho, bank khou kori tha, pat ra kum de na ni, ma kamei rui na prelim khang ta registration swlou tu, 2023 khou. Ma, o na, tha ho try sw zauclou khou na prelim khou kaina tho he. Tho ra tiki, ro rui ni zialouna ma prelim ta pat bam tu. Prelim pat bam ma, o kum tha ho mains ke ni ma proceed sw datlou khou na proceed sw kai he ki, aniu tuang ta 2023 khou ta internet ta pura ban sw na ni. Kum ra khou a current affair kummei tabui akhang mock test sw nimei, kum tha practice sw kai nimei khang ta akhang kung mak na source phang nimei ta. Kum ra khou a, mains khou ta bau kai dat tu he, 2023 tuang ta. Kum dana 2024 khou ta ho ma prelims ni, mains ni, interview ni ngang tang dana 2025 April khou ta result pana ma Ravguangc rui zialouna ma pat dat ta tuang he. Bank tuang line ho kum kai tuang he. Exam prepare twmei ta Tamenglong khatni Imphal khou, Imphal khou rui sw he. Kumna, coaching kummei ho kum bo? Bank khou tuang, baihmei tuang exam khang ho coaching ho lou e ki bank tuang swna ho coaching ho lou mak khe. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, nang tuang ho second attempt khou kumna pa hek mei ki, kungsi na ni kumna bam kai e, maths khou, reasoning khou, ma thayna bam chu i, time limit nai mak kha ta ni. Kum he, bank tuang ho, na question ho, class 10 pass sw kan pang guayna khang siu pun de. Tiki ho, it depends on how you manage the time ni. 20 minutes lung khou ta you have to attempt the maximum number of questions ni. Kum guay tha question chiu e na zaeng atuan bam kan ti tha ho nang ngam lan ta na ni. Tuang ni nai e. Kummei tha, taw aniu aspirant, banking aspirant pang na gay mzang rui na, experience na bam pang khang tabui tuang qualities tho kage nai bo hei tuang bank khou succeed sw nuh khang tuang experience khou. First of all, routine nai mak khang ho kage na hei ni. Routine nai kan the 50% of work is done tu e, timetable kasiamhmei ta ni. Kumna akhang swna ho, evening chaeng khang ho, akhang ho posi moina, morning zip thau zaina, kumna morning khou 5 hours kummei complete kum dedicate sw re hei lairik pamei khang ni. Khou ta most important ho mock test di he. Always, every day mock test sw kai ho, sw kai tha ma manage sw ngam kani de hei, hei hun ni. Okay. Mpeyna khat thun ku the, mi hei ni kumna share lou the. Kumna nang tuang second attempt khou rui kumna patlou the, kummei a second attempt twmei a 1 year ta ganlouna 1 year sw kai namei tuang ni hina ni. Hei a aniu kadasna graduation luai mak ganv khou competitive exam pang a clear sw rap puni di he twmei tuang guarantee khat si ma ti ho aniu khou mpeyna pressure ni nai e. Mi khou finally nang rui clear sw mak ganv khou nang tuang reaction, nang tuang family reaction ni kasa kum memories ta phungc guang la. Reaction tu tha ho, result, mains tuang result pat rap tu khou ta mark ta meic rui ning mak kha suang kau bam ma ni. Na, kum tha ho interview ma mark re sina ho pa pat puang ti he na kumna confident nai nai bam he. Ke, interview tuang mark pat dat rap tu khou ta interview tuang marks ni 92 ni ma phang dat rap tu khou ta ho. Asei ho ai rui rap mak khe, Ravguangc rui di he, ai rui tha ho kummei marks mei zuzu ho phang trap gayna ni. Kumna kam ni kam a ma kaduk kaina ma, kneel sw kaina, kalum ma nai lo lang a mik dui ni pana kumlou e. Ma ama le pa ta ni ma sa dat tiki, apa ni washroom hang bam bam de ke, washroom hang lo, hallelujah de ke. Okay, mpeyna khat thun ku hei kummei reaction, mei tuang dreams rap, mei mpui mpu tuang dreams fulfill salou dammei ta ni. Mpeyna khat thun ku e kumna, tau sa, chi kahu khat ni senior e twna sa kam tei kumna, alau khou rui si school khou nang kumna, Bible recitation ni, any activities kha kum kummei ta ho kumna zauc kum pang hei na ni. Kumna succeed swna bam hei ni, aniu sw taw mak khwan ni, aniu tuang senior khat rui kumna succeed swlouna bam hei ni khang ni proud sw ha ge. Kumna, kahu khou interaction la kai kam khou a, aniu school khou ra gay nganv ra de, kummei ki aniu dau ra mak ma, mei thayna thayna swmei ho aniu classmate khat ta chwn sa ba tei ni footballer classmate khat swlou e. Hei tang khou ho, mei tuang kum ku chamloumei thay mak khou ho next nang team ho mei ni ndiu ga hang ni. Kumna sw bam ta he, mpeyna khat thun ku the. Kummei tha tau ho, exam tham khou ta rui na ta ni phang kan nam thangmei swna. Tau banking tuang hei ni, tumei nunc khang ni gay de na ho kumna sa ge banking profession de ni. Kum bam sini actually kumna zauc kai tha ho, aram kani ho, city twn ho baihmei aram kani khou sa e tu tha pung charuk chanei pha taanmei a twna khang ho, tin kha kungmei mei zip ni na dri na ni. Kumna nang tau kumna join sw bam khou nang khang challenges na ni kum bo. Atau swna ho, ai ho training luaina guang ra tim ho, training phase ho, meic guayna rui na honeymoon phase na ni ke he. Nungai na ma, state bai bai ni thaulou tim ho ma, state bai bai ma, kabam kaguay ta ni zeu ta re ni. Kummei tuang experience nai tim ho, aniu khang ho honeymoon phase hei na kalou he. Ke atau, after 1 year of training, 1 month dauna dia ai joining sw datmei ni. Kumna, tau aniu khang sw e thu ho, tu no khang sw thu ho, kungmei twmei kiu, meic bam khou rui na du tap tap tamei ni ram, meic thay tang makmei ram rural area hang phangmei ta hei ta challenges khang he. Ke, atau tau swna ho 1 month na tim ho sa tha sa ngam kai hei tuang lam khou ni. Ma, ke ho, tina ho du mo he. Ke aniu khang du e tu tha ho, tabui sa ni so, piang nianmei khou ni close pat kanmei ta kumna ni, zingbangc pung 7, 8, 9, 10 kum khou rui piangmei ganv khou ho, meic rui na ta si hakmei ni phang ra he. Meic rui na tu know that rural area khou street lights kaniw ni lau mak ni, kummei ganv khou ping hak hakmei ganv ni ariu ta si kaniw ta ni. Mpeyna khat thun ku e kumna, twna, women swna hei tuang career hei gutmei lam ta ho ni, girls to girls talk kabang zan kum sw gay ta kumna ni kum ninglou ni. Hei khat ta lau khat ta twna nang tuang, tau, taanv tamei swna ho 1 month ni ta, 1 month khatni experience gay hak bam khung de. Kummei ki 1 year tuang training tau tau na kumna luai pan bam ta training tuang experience khou sa memorable swmei khat ram gay tha nang khang best learning kummei kasa kum share sw. Kummei thu ni, aniu ta, first tuang training ta ho Lucknow khou bamlou e na ni. Ki kumna training ganv khou ni state state ti thaulou e twm kiu bank, hei state tuang bank a tabui thiak khou tuan bam cho, hei another state ta tabui thiak khou tuan bam cho twmei ta ni. Sa kaimei ganv khou aniu tuang North East area ho, tabui sw ni so industrial area reuhmei tim ho, loan sector kaniw khou ni reuhmei na ni. Kumna piangmei ni piang zaymei tu ra he. Ki hei Western India za hang ta dai tho ni. Hei za hang ta ho, tabui so industrial area ni gaymei, mansei population ni gaymei ta tim ho, the footfall kaniw ta gaymei ta tim ho banking sector khou bammei a piang nian ra he. Tha nai ni kai nian da. Okay. Ni nai e. Mani sala kan thek mi ke training ta on job training khou ra gaymei na ni. Baihmei swna ni. Training si na ni kum sw ni kum bo. On job training ra tu he aniu tuang ta ni. Kumna aniu hei Imphal khou ni guanglou e, hei kata on job operation tuang on job training he. Ram guayna related to general banking swmei ni. Hei ta sw e kumlouna on job training hei Jaipur khou bam damei ruina loan tuang, mostly loan related sw kai ta re. Okay. Kummei thu aniu tuang posting ta mi ni, nang rui specific department khou na ni, kummei khou na ta tram khe na ni, posting theilayna kumna kaguayna khan train swlana bam ta ni. Mi tha, ta current posting managing intern bi. Management trainees. Management trainees ni. Hei a, taw khang a ni kum nga hei. Management trainee kaumei a 2 years ma probation 2 years tuang kata ma kau hei ma after 2 years, it's your choice, nang rui accept sw tha deputy manager na ngang da pun hei 3 years lung kata ni. Okay. Kumna hei sir kan pat lung ni ta, Canara khou bamlouna kumna Manipur Police Service daw padatna sian kasa kham zai. Kum pun he. Limit, bui sa certain period tiilou ta tang tim na ni. Kum he, kum he. Hei luan khou ta ni concern nai dana, taw nang swna ho hei banking a nang tuang long term goals nang tat gu ni ni kum nga experience khang swna sw bam ta ni tina sure. Atau ho sa ngam ni, it's very uncertain. Ki banking sector khou settle sw pune twmei tuang ho ramh mak khe. Ki baihmei aim ni nai de ki ho, it depends on the hand of God. I cannot say, I'm not certain with all this. Whatever is given for me, I'll take it. Okay, kaina khat chang kan pan lung ni aniu tuang batch, same classmate he. School khou cho. Oh, okay, okay. Kaina khat chang ko the kumna share lam khat ta. Ma nbuna taw a, women like career related khatni financial independence kha kumna thanlou ni e, mi tuang concern na ni peyna khatni kumna nai e ni. Ma aniu college ta kumna education na kumna cham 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 ra cham gay pra tha, aniu tuang societal pressure khou rui ni kumna mi biumei kummei ni, mi nuhmei kummei ni, kummei tuang ni nai na. Kumna na ta ho job nai da ta tim ho nang khang ni pressure guang mak nga guang mak khang e twmei ni kumna lwmmei ni. Kummei khou a, aniu tuna pang kha financial independence ho peyna kha kage nai the. Kummei ki, taw example, nang tuang banking taanv hei base swna working hours hakmei ta ho gaymei de, kummei ki kabam bai baina posting sw nimei khou a, nang hei tuang area khou bui salou ni bo ni mi na kummei lung e tha, kum career oriented sw hakpui swna ta ni ni. Aniu Christian mei khatni swm za rui na submissive women twmei ni khatni nai ani mi khou bui thiak na balance sw ni bo ideas tei kum salou bo. Hei atau a career tuang khou sa guang tha, tuna pang tu ho stereotype sw gay mak hei ni tum ho. Tau ho equality nai da tim ho gender gap ni reu kai kan na ni, tuna pang school kumei kaguayna ganvmei le na man sam the na tau ho na ni. Kummei ganv khou atau ho sa da tini ram theidan hak lak ge ki ho aniu rey dau khou ho tuna pang khang school education tini makmei how e ni, azu how e. Kummei ta ho, atau ho kumna reu kai kan e ki ho, atau ngang dammei puipu nunc pang ta ni o sa ni e tum ho, tuna pang khang education tizihmei tuang lungning ho nailou riu ni. Tuna pang atau a equality guang thau ra tu khou a, tuna no pang a, bui sa toppers ni gay pa gay hei ni tuna pang a ni. Kum zaeng khou ra kaniw ta tia weaker gender de na ninglou riu ni, ganvmei no le na tuna cham de twmei ta ninglou o twmei o salou ni he. Kumna career phang tim ho, obviously, independence sw hei ni tau ho ni. Career phang mak hei a tau job phang makmei ganv khou ho, meic pammei le ni tat si de twm kiu. Syanmei pu mpu rui puatloumei ta, sinna rap ram hang tanna mpamei lena tan cham simei ta ni. Makhang ho katinna tim ho, kumhmei tuang ni gay si he, kumhmei khou a kung si silou de, kum zaeng khou ruina no pang a, career choose sw gay o, ram, king rio ni, stereotype tuang, tu no pang ho meipui sw zai ni de, kum ni de twmei ta ho, kinglou rio ki nang lungning khou naimei ta, ta kai o ta tuang he ni. Hei sa de rui tha, ama le apa ta thuanc kumei nai e. Ai, atuang exam baihmei tuang career ta kaimei ta, ai failure sw kai rap tu khou a, ascope ni sw ni thei kalou khou ni nai tuang sian ni, ai rui sw muan bam di he ni. It's a big failure. Kumna, kum khou na sa na sam ganv khou pa ro. Nang rui tat ni san ta ro. Ai support swlou pun de, ganglou pun de kumna. Khat si hei ta ho lung gay rio na ni. Kumna saloumei zaeng khou rui, pui le pu rui na, tu no de, nang ho nuh he, twmei tuang lungning kakhatlou mak nga, ma, swkai ro bo, anei bam de, anei ring bam san ho ma, anei ro, ma, supply sw kan de twmei tuang. Hei tuang, mei ta support swloumei khou rui na, ai hei patmei tuang e na, ai salou ni he. Ma puipu nunc ni kumlou gay e, kumloumei ni na gay he. Kumlou bu khang ta ni, salou tuang e. Kumlouna submissive twmei sa da khou tu tho, doesn't mean we are weaker. Submissive doesn't mean you have to be under someone else ni. Ramh guayna ya, it's about mutual respect. Khat khat ta respect swmei, khat khat ta, problem naimei ganv khou nang pammei le na share swmei ramh nga ganei kak khou ma share swna kummei thu ho submissive swmei ni equality, agreement, cooperation swmei ta kum ngang puni na ni. Kummei a, differences mak ge ni, hei a mutual khou nai he twmei salou ni. Okay, mpeyna kha thuanc ku the. Kumna tau, nang tuang ideas khatni tuang opinion khatni kumna sachuina salou kan the. Niu, thuk rana typical swna tu tuang da, meic guayna khou kum guang tuang ramh nge ki. Tau ha niu puipu rui na niu ta, khatna si khat langlou mak nga ni education na kumna tichuina tiilou he. Hei tang education tiilou na rungmei niu tan dui phudam khou ai tingkum kai si kumna prepare swna kumna kaina. Tau ho finally niu achieve sw da the kum ganv khou niu, settle, family settle sw dan he tum ganv khou niu tuang future partners rui ni ramh gay tu tha, kaniw kaikhunc rui ni kum, kaniw ni example kadai swna ganvmei hei ni, taanv khat family support sw nuhmei naimei tuang situation kummei ni guang e tu e tha, nang tuang taanv ta ho galou dat nimei kummei tuang situation guang e tha nang bi thiu swna react sw ni bo. Hei tu ho, it depends on both me and him ni. Kakai family rui na, nang ho thei khou kamei bam bam he. Kum bammei thu ho, kaniw rui na decide swloumei de na. Atuang decisions ta loulou mak khe na ni. Kummei ni nuh mak ge pla rui da ni. Kum ho, atuang choice ni nang ho bui kumna kakhat bo twmei ta. Atuang ni kumna decision ta tikai, kaniw tuang decision ni tikailouna, guang kariulou rap twmei ganv khou, which one is better ta ni, which one is better, ganei tuan tina, improvement kai khang guay nimei nai the, ganei ma tuan bamlou khou, ki ganv khat thek lan sina, kai ma duan nuh de, tang, ma ngak nuh de twmei tuang nai the ni, kumna theklou khou ni, kummei ram guayna ta ma zeu tang khou rui na decide swmei ho. Guay de. Mpeyna kha thuanc ku e kumna nang tuang approach ta open sw sw ha, tut ki mei guayna khang ni. Kumna, meic ram tu ego ni hurt sw mak ni. Kumna share swlou khang ta mpeyna thuanc ku the. Ma, tau hei banking khou, gudanmei ganv khou, nangniw tuang batch pang puni the kumna mansei, community bai bai ni ni guang hina ni kum kum kam tuang hei kumlana financial literacy khou sa tham ram ho advance sw tap tu hina ni. Aniu khang suang ho kummei nang hei tuang journey khou guda khou rui aniu, youth pang alau ni youth pang chabuan nunc pang ni kummei tuang, saving habits ni investment ni ram thak kummei tuang discipline nai ni de twmei nang learning kasak nai thak tina share swlou po. Kummei tuang sa khou ta tha, ai sina, I'm not perfect ni. Saving lam khou ho, ani na 0% sa ngam mak ge ki ho, financial literacy lam sa da khou ta tha, ai rui ma tangakmei ganv khou, bukum bo account nai ha tha, account mei ga kummei lon mak ge twmei ni na gay ni. Kum zaeng khou tei ho, digital era ngang hei na ni, kummei ganv khou, account mak ma ho swan si e na, kakhatlou e. Kum zaeng khou rui account ho, ma loan ho ni, any bank khou loan ho, loan lana, whatever you have earned, like even for a single day ni, kum kata monthly ni, yearly ni, phangmei tu ho, at least 10% kum ho save sw ti ho ni. Kummei thu, like, every year nang kumna save sw ngakmei ganv khou, maybe you will become independent and then you will be comfortable with your earning, with whatever you have earned. Kumna nang khang nungaimei kum level khat khou nai kan din da ni. Zaeng khou ra, gua unemployed person ta ni kummei ho force sw datmei tuang ni nai dat puni ki. Kakhang kakhang nai bam kan e thu, kumna. Aniu savings tu nimei khang suang se, aniu tuang income suang expenses aniu bu ra ra na ni. Kum khou aram khou ni kummei azu ni nai the. Kum bam sini tau hei, gay dammei na any Digital India khang ni sw bam ti any government programs kummei. Ram ge tha aniu NGOs pang any organization rui tau ho financial literacy a topics na kum includes la ram bammei ni. Gay ha ge na ni kumna laalou ni e. Mi khang kumna shares lou mak khang ta ni mpeyna khat thun khou the. Kumna kum sa pang ni income nai na kum sa gay ni he na ni kum ning ho ning tuang ni. Mi ki aniu discipline khou rui ho nai rap de. Hei zu sw o twm tuang rap ni katuang katuang level khat ta ni. Kumna shares lou ta ni thun khou e. Banking sector nang tuang experience khang na kum gut mak khou a. Kum face sw hak bam phala ge ki mi ki tuna khat swna ni, tumei khat swna kum sw timmei zaeng ra, nangniw tuang colleagues khou rui puni kum extra efforts lian nimei tuang kummei nai ni kum bo. Kaniw proof sw mak tha nuh makmei tuang kummei tuang, aniu tuang superior khou rui ni nai he ni, kummei proof sw nimei kummei tuang experience kummei nai ni, kumna cham ra ram ma. Tuna le, ganv tuang staff ka khou. Kum sa guang khou ta tha ho, meic rui taloumei bam guayna khou ho, officers twmei pang a, ganv pang sin dat tu he. Ki, tuna pang rui lead swmei, department tuang lead swmei khou ni na gay e ni. Kummei ganv khou, meic khang lat sa guaymei tu tha tuna pang tuang staff daeng khou lat sa guaymei ha, mei tuang problem ni share sa guaymei ni, kummei tuang ni nai he. Tiki ho, ma kaguayna generalize sw guang khou ta tha ho, sam de da, ai rui tan de, ai rui kum de twmei tuang ho, nai ho nai mak ga twm ho, meic guayna ra officer kaniw a, officer sw kan tim ho, khat khat ta respect swmei tuang nai tim ho ni, kum tim ho, kummei ho, thadua hak ram de. Okay, mpeyna thun khou e. Banking khou join sw khou rui nang khang, hei tuang surprise swmei kummei, exciting swmei kummei nai bu? Kum khou ta tha ho, Hindi ta srinmei he. Taloumei bam guayna khou Hindi, Hindi, Hindi sin di he ni. Kum ra khou a, atau hei competitive exam kummei khou gut ni e twmei tuang nai tho ni. At least learn Hindi, like communication khou ta important sw he ni. Tau nang aniu state khou rui na bam bam tram na, and by any means you will get promoted and then you will be sent to another states. Hei ta, it will not always be Manipuri, it will not always be English medium state. Kummei ganv khou kung hakmei riu e ni. Hei a, ai salou ni a Hindi ho, please try to learn, like, how to even communicate. Ba hi thayna kum mo twm ge ki ho, kasukmei khang na sina ni. Kum ta lana, surprise sw hakmei tu tha ho, training ta bammei ganv khou, officer ganv khat ra, ma same bank de ki ni, kum, Are you from China? na ho thalou hei mei ta ni. Kum ra khou, officer khat swna kum tina, China lam than pa bam so twmei tuang ho question how, dang khou ningtowlou na. Kumna, ai, no, I'm from Manipur, North East India, tiki, Manipur where? In China, ta ta ni. Kummei ni, I was very surprised he, like, you are an officer, you are supposed to know the whole India ni. Kummei ni face lou e. Surprise sw haklou e. At least, Tamenglong, kumna ni community times in Manipur ho, India khou e twmei na si ni. Okay, mpeyna khat thun khou the kumna share swlou khang ta ni. Career khat niu kum choose sw kum ganv khou a, aniu tu inspiration ni kumna nai ramei ni, ta inspire swloumei kummei nai the ni. Khatni nang tuang success khang greatest credit ni thow khang tiilou ni twm ta kumna sa share swlou. Ai, banking khou howlou rap twna, as hei ni gay hak ge na ai zauloumei a, Canara Bank tuang staff akhat re, Imphal khou ni. Ai atuang bank a ramh khou ho nuh ma hakmei tuang face lou na, kummei ganv khou hei bank khou ta tat rap tu tiki staff puan nui rim rimna, it's okay na ni ram, mei ta tin suri, atuang problem guayna ni kumna solve swlou dat, kumna ram guayna kamei rui settle with the smiley face kamei settle swlou, kumlou rap twmei ganv khou, as, hei tuang job ni guay hakmei tuang job e. Twm ho, aniu khang ho Christian mei khat sw dana kummei bumaengh khwan nuhmei tuang taanv khat ni rui na ning palou e twm kiu. Smiley face is very important na ai learn swlou e. Kum dammei ganv khou tei wa, 1 month na di e ki kum interact sw ngak dammei khou, hei aniu tuang bank khou guangmei pang ni guay hak e na kumna mei tuang smiley face ta howloumei ganv khou, kaniw rui ho negative thoughts khou rui ni guang bam nuh ni twm kiu. Bank khou ho kum guang la tha kum ra de he, kiu ho ding ra de he, kum ra de he, kummei tuang concept nai na. Kummei ganv khou guang ra twmei ganv khou, with a smiley face ni response swlou kumna kaniw tuang case ta ni kum, meic guayna tuang case ho solve sw ni de kara rak tha ho, pending sw ngak nga, taanv ta atau taanv luai rap tu nuh makmei taanv ni ariu ra bina ni kummei ganv khou meic rui khalou ni si khalou ngam makmei ni nai e ki ho, kan sa kumna khalou ngammei tuang case khou khaloumei ganv khou kaniw rui kaniw zaeng guay hak nga kumna thuanloumei ta, kumloumei ta ni appreciate sw hak e. Credit. Atuang hei credit sw khou ta ho, Ravguangc rui ni he, first of all, aro, khat si ning makmei paeng khou akhang ho tiiloumei de, atuang capability rap makmei khou ata ho khaloumei he. Kumna na next khou ama le apa ni, kum kanei tuang support financially, emotionally, spiritually ram guayna ma support swloumei he ama le apa rui ho. Kumlana aniu, akaimei rui ni, aniu church mei rui ni, mei pammei rui ni, mei tat thaymei guayna rui na kalumloumei paan khou rui ho pat tuang ni credit sa sa ta tazu ra kai na. Okay, mpeyna khat thun ku the, kumna sa chuina saloumei ta thun ku e. Kumna, nang rui na kumna humble swna ni, God fearing women twna khang hei kum tina credit ni ti chuina tiilou kan the, kumit ki audience pang chiu hang ala bu ni na si ning bam ne kumna. Students, high school life rui na kumna, dedicate sw hang, hard work sw hang kumna sw thaumei pi khat de twm ta ni kumna salou ni e. Katuang efforts ni mpeyna kha discipline naina kata gutmei tuang de twm ta ni kumna share, nang sa mam zar ai salou ta ni. Okay, mpeyna khat thun ku the, kumna daw chuina dawlou the. Kumna nai tu next segment, light swmei mei kai da mang hu khatni, singer khatni kumna swna bam e, kumna zar nang tuang lu ta ni kasa kumna swlou pam guayna kha. Hei ho, hymnal lu he. Okay, mei rui, mei rui na kha discourage sw kaina, disappoint sw hak bammei ganv khou hei lu a kingtawlou e ai phone khou ni. Kummei ganv khou hei lu a akhang swloumei lu di he na, ma lou tawlou e, kumna hei lu ni atuang one of my favorite songs he. Jesus Paid It All tu e. I hear the Savior say, Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Okay. Mpeyna kha thun ku the, khatna le sw ni ma. No hei. Hindi the ni swn chui ha. No hei. Okay. Mpeyna kha thun ku the kumna, tin hakmei ganv bam sini ni lu ni kumna swn chuina swnloumei khang ta thun ku e. Kumna nang tuang profession, professional line ni ta chui hang a tat ki nang tuang professional kha ta, tuang hei passion ni kum kazauhna tat bammei tuang updates bam ta howloumei ganv kha ni. Mpeyna kha thun kumei ta ni kumna salou ni e. Ni tuang youth pang ha taw sa dana lu kumhmei kha interest nai ta kan kra lu khatni fully ni pupu rui support lou ma tu khatni kum ta gut ma tu kara career ni kumna maan twmei ni azu ni nai ni. Mi khou ha guayna profession, music khou professionals na tat la ge tu e tha ho kum ni tuang career ta phu rey ta ni passion ta kumna guang da khang khou nge twmei ta ni kumna salou nimei tuang the. Kum light questions kasa ni rapid swmei na kumna kasa thanlou ni e. Khou a, tea or coffee? Coffee. Okay, one word your colleagues would use to describe you. That I have OCD. Okay. Your favorite stress relief activities? Playing guitar, singing songs. Okay. One book everyone should read. Atomic Habit. Okay. One life motto you live by. that making 1% changes every day will make 37%, like, much better by the year, the end of the year. Okay, okay. What qualities do you value in your future partners? Integrity, loving kindness. Hei ta hei ni. Kumna, nang tuang previous interview khou ni, Senki TV ni, Senki TV, Liangmei tuang khou kinglou nimei ni khou ta kinglou nu e, kaniw release swmei ganv ta. Ani nang tuang congratulatory notes pang pagai khou ta tuang senior ti mo ani swni hang a bam khou kamei ni kumna swlou rey ta ni ani kinglou e. Mpeyna khatni kumna tuang kulou ni e, rey khou ta ni kumna swlou bam the ni gay tuang hei kamit ki ai swlou tang mo sini kamei swlou khou ta tuang kulou ni e. Kumna hei khou ta, if I'm not wrong, nang rui na Liangmei ganv ta na ni hei ta still valid ni kumna ta still valid de. Kamei tha ho, baihmei community zauc bam pang kha tina chances raumei. But we never know ni tau sam kumna Ravguangc rui ni. It's very uncertain. Okay, mpeyna ka thank you e. Kamei ta, whole week ka stress sw hak nga kumna niw tuang taanv ta ni kumlou e tha weekend na tabui thiak kha nang spend ni bo? Weekend khou tu tha hon ni, like, aniu tuang, ateu tuang era khou ho, ram outing tatna, kum tha restaurant kummei gaymei, kabam gaymei zeu tana, spend swmei ta ni, akhang ho gaymei khat rui na ninglou e twm ho, it's very relieving ni. Nang tuan khou ta kumna, mansei lena ariuna kumna kasu bam khou ta, just weekend kaimei ganv khou nang rana kha, like, you are drinking a tea which you want, or a drinks which you really like, and yeah, you are relaxing, you are not talking to anybody else. What instantly earn your respect in a person? Mutual respect twm ho guang a, customer rui ni de ni guang a, mei ta lak su zin kazu zo tu tha mei ni aliu na ni, ki kaniw rui ho kazu sui ri ri na mei respect swna mei ta kumna lak su tha, mei ni mei respect sw na appreciate swmei tuang nai ni. Oh, okay. Kummei ta piece of advice niw tuang youth nunc khang tiilou ni e tu tha nang bui lat salou ni bo? Hei a, atuang career ni failure life swna mak ngangmei ganv khou a, it's like I wanna stop, but then somehow God didn't let me stop twmei ganv khou, I realize somehow it's okay if it takes longer for you. It's okay if you move a little slower than the other, but just don't stop there. Oh, okay. Mpeyna kha powerful swmei tilam khang ta mpeyna thank you the. Kummei ta, love marriage or arranged marriage? Love marriage. Okay. Flowers or food? Flowers. Texting or calling? Texting. First impression or second chance? Second chance. Okay. Biggest green flag? Let me think. Truthful, being truthful. Okay. Biggest red flag? Liars. Okay. One habit you wish more men had? Being loyal, humble, and committed. Okay. Online shopping or shopping in stores? Shopping in stores. Okay. What currently in your handbag that you can't live without? Okay, I can't live without my lipsticks. Okay. I can't live without my glass box to wipe my glasses. Okay. Okay, kummei tha, heels, sneakers or flat? It depends. Like, if you're going somewhere, heels, but sneakers is very comfortable. Okay. Makeup or skincare? Skincare. Okay. Mpeyna khat thank you the. Question kai si e, ke dau chuina dalou ta thank you e. Ma, mathang mathang khou ni experience gagaymei azu phungc guang dana ni kum, mbuna ni kumna interact sw ta bam khou na ni kumna. Niw tuang guest pang kasa khou ni kumna sana bam tuang e, sai ho, nang ta ni atuang audience khou introduce swmei swna ni kum live tuang kumna delou e kummei ki, niw tuang ni, niw tuang interaction ni upgrade sw dammei twna ni kumna topic base mei na kaniw ni kum discussion kumna ni kummei zu ni kumna sw ni e kummei tuang kaganv ta ni, latau dat ni na bam e ni kaganv gaymei ganv ni khwanna bam khou nung masalou ni the. Mi khou, thalou nimei kumna kasa tei kumna thalou kan the. Nai tuang luai kai nuh khang any last message nang rui ni kingna bam khang ni nuh e or to anyone kum salou khang khou. Sokai khou ta tha, kumna sokai lou kanmei guayna khatni points o kum lou kan the ni. twna pang khang ho education ho ti chuilou o, support sw chuilou o. Kumlana exam ta tho ni e twmei tuang nai tha ho, class 10 luai rap tu khou rui na ma katuang career ta ho ma set swna kumna mansei baihmei khou ni thanlouna ni, kamei rui maths tuang field khou gay tha maths tuang field khou ma ta ra bo ni, kamei rui science khou ta nim tuang nai tha science khou ta ro, arts lou ni tha arts tilou o, meic baihmei tuang puipu nunc rui samei ta nang nuh khou ta kumna nang nuh ta sw o tu rian ni, ki ho nang nuh rui sw nimei ta tiswlou o. Salou ni e. Okay, mpeyna kha thuanc ku e. Kumna ta career guidance ka sa e tha, aniu ni lau de men aniu tuang ganv ka si career guidance hei rau hak de ni. Kumna taw aniu tuang career guidance tuang kaniw lan palouna bammei mit ki syan tina sw khang. Kum ni kaniw khou convince sw makmei, hei ni taanc ra nimei di hei twmei sw makmei ni nai na ni. Kumna taw tat gutlou tang experience nam zaeng rui na share louna bam tuang the twmei ta aniu puipu nunc khatni alau students nunc ta duang bammei nunc kaguay khang ni mi tuang message ni reach mei sw kan ni tho na kumna haplou ta ni the. Kaluaina mpeyna kha thuanc ku the sis rui ni kumna guanglouna ni daw china ni dawlou khang ta thuanc ku e. Nang rui na ata ni ma ningkunglouna mei ta ram khat si sw makmei ta ningkunglouna mei ta kalou mak khang ta ni thuanc ku e. Mpeyna kha thuanc ku the kumna aniu tuang, nai tuang interaction khou rui ni thau ram nga, nkha ram nga ganv kha thu inspire swmei ni nai puni the twmei ta ni kumna lwm the. Meic kaguayna rui na kingchuina kingloumei khang ta ni kanganv mak nga thuanc ku e, asai tuang thu mi khou rui nganvlou the. Guang datmei tuang episode khou rui meic guayna king nchamc dalou khou thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.